Сомоҕолоһуу декадатын чэрчитинэн сайдыы суолун ыллыктаах аартыгынан биэриибитин салҕыыбыт. Саха сирэ бэйэтин географиятын балаһыанньатынан олус киэҥ сири тайыыр. Айан суола уустуга, ырааҕа, бородууксуйаны тиэйэн аҕаларга ыарахаттары үөскэтэр, эбии харчыны охсор. Айаҥҥа үксүн айылҕа көстүүтэ, содула быһаарар оруолу ылар. Онон ыраах сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга таһаҕаһы тиэрдии биир тыын суолталаах боппуруоһунан буолар. Дүпсүн нэһилиэгэр чугас сытар бөһүөлэктэргэ Аартык маҕаһыын тарбахха баттанар чэпчэки сыаналаах оптовай маҕаһыынынан биллэр. 2020 сыл сэтинньи ыйыгар саҥа икки этээстээх дьиэ туттан көспүттэрэ. Атыылаһааччыларга табыгастаах буолар гына маркет быһыытынан арыллыбыта. Астан-үөлтэн саҕалаан хаһаайыстыбаннай табаарга тиийэ барыта баар. Сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылаан, дьоҥҥо-сэргэҕэ табыгастаах услуобуйаны тэрийиэхтээхпит диэн санааттан кэҥэтэргэ уонна аныгылыы маркет арыйарга быһаарыммыппыт диэн санааларын үллэстэллэр. Маны тэҥэ биһиги нэһилиэккэ стройматериал маҕаһыына арыллыбыта. ИП Алексеев Анатолий Анатольевич Байдам маҕаһыын арынан 2019 сыл сэтинньи түөрт күнүттэн үлэтин саҕалаабыт. 2020 сылга от ыйыттан Бороҕоннооҕу Стройдом маҕаһыыны кытта дуогабар баттаһан Стройдом филиалын аспыттар. Брус мастар, хаптаһын арааһа, профилиистэр, система тимир турбалара, профильнай турбалар уонна атын наадалаах мал стройдом бэйэтин сыанатынан атыыланар. Бэйэлэрэ Бороҕонтон босхо аҕалан биэрэллэр эбит. Онон Бороҕоҥҥо киирбэккэ, ыраах айаннаан, проезд төлөөбөккө, ыаллыы сытар маҕаһыынтан наадалааххын ылыахха сөп. Дүпсүн олохтоохторо, ыаллыы сытар нэһилиэктэр Бээди, Чэриктэй, Найахы, Өспөх мантан кэлэн атыылаһаллар. Дьиэ тутуута, олбуор тутуута, перестройка, ититиигэ киирии, күн ахсын үлэ элбэх. Нэһилиэк тутуу благоустройство өттүгэр сайдарыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн, сайдыыны кытта тэҥҥэ хаамар баҕа санаалаах үлэлии тураллар. Сылын ахсын саҥаттан саҥа эбийиэктэр үлэҕэ киирэллэр, социальнай олорор дьиэ тутуута тэтимирэн иһэр. Бу биллэн турар, дьон-сэргэ тыа сиригэр, дойдутугар талаһара үрдээбитин туоһулуур уонна биир өттүнэн ылан көрдөххө, олохтоохтор нэһилиэк сайдарын туһугар ис сүрэхтэринэн ыалдьар, тэбис-тэҥҥэ кыттыһар буолбуттарын кэрэһэлиир. Ол курдук эдэр ыаллар дьиэ туттан, бур-бур буруо таһааран Дүпсүҥҥэ олохсуйаллара хайҕаллаах суол.